Kok dikaji masa nan dahulu tak kalau rantiang kadi patah tak kalau ayah kadi sawak tak kalau kata jadi luhak nan tiga larih nan dua di alam Minangkabau nan ko. Mangko mendakilah ninyak moyang kita nan batigo datuk perpatiah nan sabatang dua datuk katun mangguangan serato ninyak kita Sri Maharaja nan banego-nego. Satibo di puncak Gunung Merapi duduklah beliau nan batigo nantun di atas batu ampa putih. Sadang beliau duduk nantun nampaklah di beliau aka tiga jurai. Sajurai mahaduk ke sebelah timur, sajurai mahaduk ke sebelah barat dan sajurai lai mahaduk ke sebelah utara. Mangko mufakatlah beliau nan batiko nantun hendak menurikan akanan tajurai tadi. Mangko datuk perpatiah nan sabatang turun ke sebelah timur, datuk katumanggungan turun ke sebelah barat, dan datuk Sri Maharaja nan banego-nego turun ke sebelah utara. Mangko ketiga beliau itulah melihat nyato keadaan tiok-tiok nagari nan beliau lalui. Mangko indak lama antaronyo batamulah beliau balik ketiganya di pariangan Padang Panjang. Niniak kita datuk perpatiah nan sabatang menceritakan nagari nan sebelah timur. Banyak nan babukit-bukit dan banyak pulau nan lurah-lurah. Ayahnya janiah ikannya jinak, gadang buaya mau nyikan. Orangnya arif bijaksana, tahu diereng dengan gendeng. Bacarita pulau niniak kita datuk katumanggongan. Uminya hange ayahnya karuh, orangnya kareh-kareh hati suko basorak-sorai tapi orangnya tahu dikilek kata sampai tahu bayang kata putih. Bacarita pula ini kita datuk Sri Maharaja nan banego-nego. Buminya elok, tanahnya subur, airnya manis, ikannya banyak dan orangnya elok-elok basah. Mangko mufakatlah beliau nan batigo nantun hendak menemui niniak datuk Suri Diraja untuk menceritakan perjalanan beliau-beliau nantun. Mangko niniak kita datuk Suri Diraja menemui tanah nan sebelah timur dinamakan Luhak Tanah Datah dan tanah sebelah barat dinamai Luhak Tak Agam. Baik itu jua tanah nan sebelah utara dinamai Luhak 50. Mangko Luhak nan tiga tadi diperentahi oleh niniak kita nan batigo, iaitu datuk perpatiah nan sabatang memerentahi sebelah timur, datuk katumanggungan memerentahi sebelah barat, dan datuk Sri Maharaja nan banego-nego memerentahi sebelah utara. Mangko dalam pada itu dibagi pulau Luhak nan tiga tu menjadi dua kelarasan. Pertama lareh Budi Caniago dipimpin oleh niniak kita datuk perpatiah nan sabatang. Kedua lareh Kota Piliang dipimpin niniak kita datuk katumanggungan. Orang silungkang manjik banang-banang lalu di parampek lalu di patigo. Jika dirantang namanya panjang elok dikumpangnya singke ambit nan kapaguna saja.